ba dakek-dakekan. Ha bapulo mak tu sama kita wanang pituah dari mama. Kalau awak caliak nan sangen nek gojo. Jangan bapomle le atau bapacar. Pamole mak Bapole. Ya. Jo bini awak se kalau menurut adat Minang 3 langkah awak dahulu je. Tu dalam adat Minang mak. Ya. Asal di nagari awak orang Koranji. Ya. Bajalan je bini di Koranji, gandian je nyo jalannya. Alah takut lah kesembalang kau nyo sabuit nama awak orang. Takut kelarian musang kau je orang. 3 langkah mundurnya pada awak berjalan. Siapa awak imamnya? Iku hakikat. Mangkonyo bisa menggantian awak tu 3 langkah kamu ko. Itu mangko burang padusi itu dari tulang rusuk. Berarti apa? Nyo harus dibawa ke tiap orang jantan. Patuh ke orang jantan hendaknya. Walaupun cik-cik ada nam pengarengkang. Ada. Nabi Nuh melawan je bini-bininya je anak-anaknya. Walaupun anak ada juga kan. Ada cik-cik nam pengarengkang tu. Tapi di dalam konteks Minangkabau ndak bisa sama berjalan. Kecuali lah tiba di pasar nama cara saya isu lah jauh dari negeri awak. Itu kok kadapek dakek lalu jalan jo bini. Jo orang rumah, jo induk bareh. Baru dakek. Nan kini anak gadis awak, iyo pakai cik ajo tadi. Indak di kampung orang, indak di kampung awak, indak di Simawang, indak di Singkarak, indak di Padang Panjang, indak di Kota Marapa. Banyak bunyi nan diranga gadis terpakiat dalam sama, anak lalai tak payah tu, yo banyak dawak dengar kini. Baalai. Kalau awak cari apa sebabnya? Salah satu sebabnya padusi kini tidak boleh sunai. Beri maaf ambo, kok kaji kok agak mendalam sangin. Orang padusi kalau tidak sunai, oto mencari sopir bu. Anau ko nampi mencari sigai. Kalau orang padusi tidak sunai. Mangko perlu orang sunai. Ajaran dari Yahudi kini, ilmu kedokteran yang baru tidak boleh sunai ledong. Supaya anak-anak gadis awak ko kata. Supaya tingkat kelahiran, tingkat mukmin berkurang. Dia mau indak. Di Inggris anak cucu mulai sunat. Tak boleh dia mau. Ajaran yang baru dari Yahudi kini temuan Amerika namanya. Tapi Yahudi yang berkuasa bu. Anak tak boleh mandi lai. Satitia tinggal darah mati di bibir ko bu. Isak sampai kaya. Adonan isak ketek anak awak nak. Itu gara-gara tertinggal darah. Tajilek dinyo sampai gaya isak. Cik karambia muda je ubeknya. Pemandian di kerampang ayah kalau lay duit je ayahnya. Sudah dimasukkan merica hitam putih. Kalau nak tenang-tenang lah itu. Sampai gaya sesangoknya asma lo nyurang kalau lah gaya itu. Betapa parah lah. Ada lo namanya buat long stacking begitu. Lo nyebut mambu sedingin guys. Iya mambu. Cinayan kami. Cinayan kami. Yo na bedo ada. Jadi keilmuan hari ini iko sangat merusak. Dia awak bayuan saja. Ambolah mencaliak sudaro anak di gigi anjang di Sudarso. Paduan di sudaro anak tu di dapur di sekolah lah nembo cuba mengaji dan di patali pusek ko ada warna 3 bu. Iku untuk mendidik anak supaya nyu mukmin, nyu patuh kayahnya, nyu patuh ke induknya. Dari singko pangkawalanya. Ada warna 3 di pusat anak ko jolong lai, sirah kuning hitam. Iku dasar marawa bu, nanti sirah kuning hitam ko menjadinya uli bari ketuban darah, nan kumandannya si membang kuning, si membang sirah, si membang hitam. Iku kaji sabalun Islam masuk bu. Itu mangkonya asa pakai marawa, wak indak baurang dalam alek doa. Rami jo alek bentuknya tu mah. Dek karena orang mengaji si memang hitam si memang kuning. Ndak bandera pacukudo Padang Panjang Bukit Tinggi Sangka tu ge asa marawa tu do. Kak tarik pusat anak. Asa takai pusat anak di warna sirahnya balai lari tu bu keluar masuk warna tadi. Asa takarek pusat anak dengan sirah kiai ayahnya anaknya kapiem. Kini ndak ikut ndak berperhatian.
Ko agak dalam lo kaji awak sekali ko si ko anta ba lo ko tar concong si ajo batanyo ara kamai dak jale. Kapie bu kiai ayahnyo ulama besar ayahnyo anaknya kapie bu asa takare pusing anak di warna merah. Kalau itu di dokter kini dalam medis namanya dinyo 5 senti bu. Nanjalai karek pusing anak ko 5 senti ndak papilih kuning di sirah hitam doh. Mestinya di nan hitam tu pusing anak di karek agak membirunya tu bantu baca nanado di penggak di pinggul di dadu anak tu itu warnanya tu membiru asinan karek. Kapi ayahnya mukmin anaknya tu mah. Jadi ndak dinan lahir ko saja mendidik dah. 3 bulan di kandungan ayah sebelum jatuh karek ibu buruk je bayak lata surik. Untuklah surah surang-surang kita na utang manapati. Itu mangko pilih bebek jo bobot kata kalau si anu jo si anu ka dikawinkan. Diawak kan indah. Itu mangko ado acaranya malaki kain. Tu ado acaranya menaik rapek nenek mama, menaik anu langsung mando. Kalau melaki kain, pai maminang dan segala macam kan mericih bawang awak ke rumah orang tak? Yo. Mericih bawang tu apa lagi dia lialik. Orang nak beranak cik beranak duanya bawa nak kalek tak? Onde kak di rumah si Tuti awak sobot yo kak sari 20 tahun lampau ya, sanu baralek dua. Iyo, kau membawa nak gadis ya mah. Bani lantang waktu tu akak kalah bawa nak bujang lah waktu tu. Lah pandai berlari mah. Di mana kau kini? Gue lah karajo lah jadi bidan kak. Pertamuan salah nak wak lah. Sobok sekali. Itu mangkonya mericih pai baralek ke rumah orang ko gadang manfaatnya dalam ajaran Minangkabau. Ada awak hendak dapat di jalan dia naknya bayuannya tu batolongnya menik si dia mah. Entah lelo ayahnya entah hendak, entah sia ayahnya entah sia. Balia. Disiapkan bebek jo bobot sebelum ijabnya kabur tu. Atau enggak ngari jo kalau lulun lain. Abeko sambuang. Di sana in rumah enggak dalam kaji kita sekali kini pakaru kurenah anak muda. Ternyata di sana takut kacang goreng, takut kacang abuih. Nan lain menunjukkan nan batin. Kalau nan elok mari kita bungkuh, nan buruk kita buang. Di sana yang di rumah jangan kamar-kamar dulu tetap di duduk baselo.